Oh, kodwa Bhuti Undenzile, kuthetha kwakho kuyityhefu emnandi, mazwi akho atsho ithambe ingqondo yam. Uncumo lwakho luyakhohlisa, undenze ndaziva ndingoyena ubalulekileyo jikelele, kodwa mhlula wothando Undenzile. Kade ndifudula ndizula ndicandilali, ndiwela imifula ndigxampuza nakwimigxobhozo ndigudla induli, ndifunana nothando, noko ndingenamfanekiso ngqondweni wothando. Thando ndaza kwendingakwazi, kuwe thando ndingumphambukeli, kuwe thando bendingahlalanga. Oh, kodwa thando Undenzile. Kanti sikokutsho le nto, kanti sikokutsho le nto, kodwa Bhuti Undenzile. Thando, wena ngumbulali onganakekanga, wena uvele ubulale noko ubungawuyadlala. Tyhini wena Thando Undenzile. Iqale yaluthando at the first sight, sasiqala ngqa ukubonana, sasifudula sije kulo mathole bona unina, noba lona linuka kuwe bendingoyena usekhwapheni, noba nje irharha kuwe bendingoyena usenyongweni. Sasikade singumtya nethunga, ixolo nomthi, iliso nokubona. Kwakukade kungu baby, ndiyakhumbula, switi, ngaphandle kwakho andiyonto, wayendibiza ngako konke okuhle, kuye bendiyimbali eqhakazayo. Bendifana nokuqaqamba kwenkanyezi ekuseni kokusa, emana ukuthi I was his Miss Universe, I was an apple of his eye, ebethi ndingopalisa wakhe. Kodwa oko kwatshintsha ngokuphazima kweso. Tyhini kodwa Bhuti Undenzile. Sukela mhla wandibizela endlini yakho, mhla ndavumela iinkanuko zomnyama zayongamela impilo yam, ndavumela abahlobo bathathe izigqibo ngomzimba wam, besithi khulu tshomi mdala xongaka, nathi siyayenza le nto. Bambi besithi the first time cannot lead to pregnancy. Ewe ke ndakuvumela Bhuti, wanditshova. Bhuti, ndesendlini yakho ndiphixene engqondweni, peer pressure was on drive. Suka man Bhuti Undenzile. You took my pride, into bendineqhaya ngayo, uthatha ibhongo lam, into bendizingca ngayo phakathi kwamanye amantombazana, uvele wabuthatha bonke ubuntombi bam ndasola ndikecesa. A broken heart can be cured, love can be replenished, failure can be dealt with, but virginity, why are you so mean? Why can't you be restored? What measures to take in bringing you back? Kodwa Bhuti Undenzile. Ngelishwa lomhluzo manqina ndithe akwaba kwabe sekukrwabakile, linene elithi olungakhaliyo ke lufele embelekweni. Bhuti kodwa Undenzile, liphi na ibhongo lam, liphi na iqhaya lam. Oh, kodwa man Bhuti Undenzile. The only solution to this mess is to commit a suicide. Kukuba ndibheke kufuphi umthi ndithathe intambo ndizibulale. Dear God, here I come. Oh, kodwa lo ngaphakathi kwamakanatyala, inokuthi kanti intsikelelo evela kuThixo. Oh, kodwa man, kodwa Bhuti Undenzile.